this is the last day. We've had 2 really long days. So thank you all for being here. ก็ผ่านมา2วันแล้วก็คือ2วันแน่นมากเลยขอบคุณนะครับที่ยังอุตส่าห์อยู่ต่อแล้วก็นั่นแหละโอเค Yesterday we did a lot of fun stuff with doing surgeries, putting tags, looking at the different kinds of tags that we use on sharks and rays. Today we're going to do an equally important bit, but sometimes boring part of doing acoustic telemetry. ครับเมื่อวานก็ทำสนุกไปแล้วผ่าตัดได้ดูเครื่องแท็กอะไรแต่ละอย่างอะไรต่อมีอะไรได้ทำอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการติดตั้งไอ้ตัว array หรือไอ้ตัวรับสัญญาณครับ Although this part of research doesn't involve working with animals, there's still a lot of things you need to consider before even starting your project on how you deploy these arrays, and the way you deploy them will really matter on what kind of information you'll get back from all the sharks that you've tagged. ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำงานโดยตรงกับสัตว์นะฮะแต่ว่าการติดตั้งตัวรับสัญญาณเนี่ยมันก็สำคัญมากในการที่จะดูว่าข้อมูลที่เราได้มาจะเป็นยังไงแล้วก็ควรจะคิดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำโปรเจกต์แล้วครับ If you don't consider this part important or properly, you might as well throw the tags in the water because you might not get data back if you don't design your array properly. ก็ถ้าวางแนวเครื่องรับสัญญาณไม่ดีคือปาแท็กทิ้งทะเลได้เลยครับเพราะแบบมันอาจจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็ได้ So today we'll briefly go over at the start we'll again do a quick review of what acoustic telemetry is. We've heard a lot of different technologies, but today we'll focus on acoustic telemetry. ก็วันนี้เดี๋ยวเราโฟกัสเรื่องของการรับสัญญาณด้วยเสียงนะตัว acoustic tag ที่เหมือนแบบยัดทองที่เห็นเมื่อวานลองทำกันนะครับก็เป็นตัวที่จะโฟกัสในวันนี้ Some considerations of how you should design your acoustic array. ก็ข้อพิจารณาในการที่จะดีไซน์แผงตัวกับแนวเครื่องรับสัญญาณครับ And at the end we'll talk about how these large telemetry arrays have worked in other places, what kind of information you can get back, and the benefits of having you spent so much effort to develop an acoustic array. ก็ข้อมูลอะไรที่เราจะได้จากการทำแบบแนวรับสัญญาณขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ข้อมูลอะไรบ้างที่จะได้มั้ง Yeah. So before I start, how many people here are considering tracking animals using acoustic telemetry? ขอเริ่มถามเลยว่าในนี้มีใครสนใจที่จะทำ acoustic telemetry ในการทำงานวิจัยบ้างครับถ้ามีขอรบกวนยกมือครับ 2 3 4 Yep. 5 6 7 8 8 people yeah. That's great. So you've already thought about this technology. You know how some of this works. Today let's do a quick brief overview for everybody else. Again, remember acoustic telemetry is a 2-part system. We did talk about the fun tagging part of it yesterday, but today we'll talk about the receiving part of it. ก็อะไรนะก็เดี๋ยวขอเริ่มแบบเหมือนแบบ refresh นิดนึงว่าเรื่องงาน acoustic telemetry เป็นยังไงก็มันจะมีหลักๆก็คือมันมี2ส่วนตัวส่งสัญญาณกับตัวรับสัญญาณ So again, this technology is used a lot. There's other people that have made some really, really good videos, so we're going to play that. Aquatic ecosystems are full of life. Atlantic salmon migrate in and out of rivers to spawn. Sharks can move long distances in the ocean. Lobsters move around the ocean floor foraging. Eels migrate incredible distances to spawn at sea. Sunfish roam the wide ocean. Tunas can dive down to more than 1,000 meters. Understanding where, when and why animals move is necessary to adequately protect and manage them in a sustainable way. On land, we can use GPS to track animals, but that doesn't work in water. So how can scientists get this information when animals live underwater? One way to do that is using acoustic telemetry.
Telemetry means to measure from a distance, and acoustic means using sounds. So scientists use acoustic telemetry to track animals from a distance using sounds. Once the study animals are caught, they undergo a small surgery so the scientists can implant acoustic transmitters. For larger fish like sharks and tunas, or for animals with a hard shell like lobsters, the acoustic transmitters are attached externally. These transmitters emit a sound through a sequence of pulses. The sequence is unique for each tag, so each animal has a unique ID. The IDs can be detected when the tagged animals swim close to receivers, as the receivers detect the sound emitted by the tag. Researchers have a network of thousands of receivers across Europe to track aquatic animals. The receiver information provides data on when and where animals move, but it can also assist scientists in understanding why they move, such as for spawning or feeding, or even figure out where they are seeking refuge. The tagging research can help managers in decision-making processes, like where to create marine protected areas or MPAs, to remove barriers for movements, like dam removals. In this way, acoustic telemetry is an important tool to inform the sustainable management and stewardship of aquatic animals by providing knowledge on their movements, habitat use, and survival, particularly in the face of changing global environments. So this is a video from and we'll talk about this later, from the European Tracking Network. And we'll talk about large arrays, but this is one of the large arrays that have been operating for almost a decade now. ก็วิดีโอนี้มาจากกลุ่มเครือข่ายแท็กกิ้งของยุโรปนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีการทำงานแบบติดตั้งแท็กกว้างมากๆใหญ่มากแล้วก็ทำมากว่า10 ปีแล้วครับ So an array is often made out of lots of receivers. So this here, if people are working here with these kind of receivers, this is a receiver made by a company called Innovacy, but there are multiple different companies that do make receivers. ก็เครือข่ายก็คือเต็มไปด้วยแบบเครื่องรับสัญญาณหน้าตาประมาณนี้ครับของตอนนี้ที่ใช้กันทั่วไปคือเป็นของ Innovacy แต่คือบริษัทอื่นก็มีครับ They're essentially just listening devices. So they're sensitive underwater acoustic recorders and hydrophones, that top bit there, combined with a data logger. So all it does is record everything it hears. ก็มันก็ตัวรับสัญญาณก็คือมีตัวไฮโดรโฟนไว้รับสัญญาณเป็นเสียง pulse ที่มันยิงออกมานะฮะแล้วก็จะมีตัวเก็บข้อมูล data logger ก็หน้าตาเหมือนก็มีประมาณนี้ครับ Yesterday we talked about what the transmitter transmits, the coded pulses. So this is what gets recorded in these data loggers. ก็ในตัวส่งสัญญาณก็แบบจะมีรหัสเฉพาะตัวมันซึ่งก็ยิงออกมาไปเรื่อยๆคือพอมันเครื่องรับสัญญาณได้รับสัญญาณปุ๊บมันก็จะถูกจดไว้ในล็อกเกอร์ครับ So I think yesterday Shin, you asked if the codes use different frequencies. Yeah, เดี๋ยวนี้เขา these ones generally operate on one of two frequencies, either 69 kilohertz or 180 kilohertz. They only operate on that narrow band of frequency so that there's no interruption from other electronic devices in the water. มันก็สัญญาณที่มันส่งก็คือมันเป็นช่วงแบบคลื่นเนาะแบบช่วงคลื่นมันก็แบบสั้นทำให้แบบมันไม่เกิดการรบกวนไปมาครับ They've also done a lot of studies to figure out that these frequency ranges have minimal impact on the behavior or essentially behavior or hearing of fish species. And they've done a little bit of studies to see if that has minimal impact on shark species. ก็พอขึ้นความถี่มันสั้นคือเสียงมันออกไปแบบมันเรนจ์ของเสียงมันน้อยแล้วแบบก็คือต้องการให้แบบส่งผลน้อยที่สุดกับให้มันแบบเสียงมันออกไปน้อยที่สุดที่ส่งผลน้อยที่สุดกับสิ่งมีชีวิตแล้วก็
minimal impact rate ก็มีส่งผลน้อยที่สุด Yeah. So this is one of this is a basic model. It just has their hydrophone and the data logger. But there are new models now that also have a range of other sensors on these receivers that can measure sound, measure temperature, measure a range of other environmental factors where you deploy your receiver. ก็นี่คือแบบเบสิกสุดนะฮะก็คือรับแค่เสียงสัญญาณ pulse อย่างเดียวแต่ว่าคือรุ่นแบบมันมีรุ่นที่เหนือกว่านี้ก็คือแบบรับข้อมูลพวกทางมันจะล็อกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติด้วยเช่นอุณหภูมิอื่นๆครับ So an array is essentially just a group of these individual receivers. The array design is based on how you as the project manager decide to deploy that in a specific pattern. ก็แนวเครือข่ายก็คือแบบมีเครื่องเนี้ยหลายๆตัวอยู่ด้วยกันซึ่งการวางยังไงก็คืออยู่ที่ว่าคนจัดการโครงการวางแผนว่าจะทำงานยังไงติดตามแบบไหน Like I said earlier, deploying and maintaining the array is a very important part, and often it's actually the most expensive part of an acoustic telemetry project because yes, you can tag as many animals as you want, but you're only catching those animals once. Whereas when you deploy a receiver, throughout the life of the receiver, you have to go pick it up, clean it up, download it, and redeploy it very frequently. So that adds up in terms of field costs and everything else. ก็การวางแล้วก็การดูแลระบบเครือข่ายตัวรับสัญญาณเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ดีไม่ดีก็แพงตัวเครื่องก็แพงอยู่เลยเนาะเพราะว่าติดแท็กปุ๊บปล่อยสัตว์ไปดีไม่ดีแทบไม่มีโอกาสที่จะแทบไม่ได้เลยครับก็อาจจะไม่ได้สัตว์กลับมาอยู่ดีแต่ก็คือเราต้องกลับไปที่ตัวรับสัญญาณเนี่ยเรื่อยๆไปนั่งแบบทำความสะอาดไปดาวน์โหลดข้อมูลจากเครื่องก็นั่นแหละครับทำให้มันสำคัญมากในการดีไซน์เรื่องการวาง Like I said, there's a lot of people have used this technology before. There's lots of research studies that have done using this technology, and like Andrew pointed out on the first day, the number of people using this technology is growing every year. So there's ทำงานเรื่องใช้ Acoustic Telemetry นี่คือมันก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆแบบมันก็งานก็แบบไม่ได้ถือว่าใหม่นะก็มีเปเปอร์ออกมาพวกนี้ออกมาเยอะแล้วคือคนทำงานเรื่องพวกนี้คือมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ So there's actually a really good paper here, and I've provided that in the list of papers that you'll have access to. It's by David Jacoby and Adam Piper. They've essentially done a review to look at what you can and what you cannot learn using acoustic telemetry. เดี๋ยวมีเปเปอร์ให้เอาไปอ่านต่อกันได้นะครับว่า Acoustic Telemetry นี่คือมันจะบอกข้อมูลอะไรได้แล้วก็บอกอะไรไม่ได้ One of the interesting things they have in that paper is this workflow. ก็สิ่งหนึ่งที่อยู่ในเปเปอร์นั้นก็คือเรื่องของแบบ flow ในการทำงานนะครับว่าเราจะดีไซน์ array ระบบของเรายังไงก็คือในการตอบคำถามอะไรก็เดี๋ยวตาม flow chart ตรงนี้ไป And as you can see up the top, there's research question that again is always the important part of doing these studies. But you also have what species you want to study and where you want to study, so the study environment. ก็จุดตั้งต้นเลยก็คือเหมือนหมดก็คือเรื่องของคำถามในการทำงานวิจัยก็คือเราต้องการตอบคำถามอะไรเสร็จแล้วจะมีให้แยกคำหนึ่งถึงเรื่องของศัพท์ที่เราจะทำที่เราศึกษาหรือว่าพื้นที่ที่เราศึกษาครับให้คำหนึ่งตอบ And again, importantly, the budget always plays an important role. So the budget will define how many tags you can put out and how you configure your receiver array. ก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คืองบประมาณนะครับว่ามีเงินทำหรือเปล่าก็อาจจะแบบอาจเป็นเรื่องของแบบมีติดแท็กได้กี่ตัวหรือว่า receiver ที่เราจะเอาไปติดตั้ง So today we're going to be talking about the receiver configurations. วันนี้เลยพูดเรื่องของการติดตั้งตัวแนวรับสัญญาณ Any questions so far? มีคำถามอะไรไหมครับ No? All good. Okay. So this paper also has a really rough guide as to all the different ways people deploy receivers. อันนี้ก็เป็นแบบการวางเครือข่ายรับสัญญาณแบบต่างๆนะครับ And again, it depends on what your question is and what your environment looks like.
So the first kind of array is a linear array. So this often happens. This often is a good configuration when you're working in river systems or really narrow systems. แบบเป็นแบบเส้นเดียวนี่คือเหมาะกับพวกงานศึกษาวิจัยในพวกแม่น้ำนะครับที่แบบมันไม่ได้กว้างอะไรมากเป็นเส้นเดียว It's used to try and identify movement paths up and down a river system, where you know if that animal passes a receiver, they're definitely going to be heard on each receiver. So you can then follow its movement up and down a linear path. ครับแบบมันสัตว์แบบขึ้นลงขึ้นอะไรนั้นอะไร upstream ที่ว่าอะไรวะขึ้นแบบต้นน้ำลงปลายน้ำเนี่ยไปมาครับพวกปลาแบบ migrate ก็นั่นแหละถ้าคือพอแบบมันเป็นแม่น้ำก็แคบๆมันก็ติดตั้งเรื่อยๆคือยังไงเราก็รู้ว่าถ้าหากว่าสัตว์ที่ติดแท็กอ่ะมันเดินทางผ่านนี่ก็ได้ยินเหมาะกับพื้นที่แบบนั้น The next one is a gate or a curtain. These are often used when you have a specific habitat that you want to monitor, and if your question is just, are my animals entering and leaving the habitat? ก็แบบที่2ก็คือเป็นแบบของประตูนะครับที่ทำแบบเป็นแนวกันอะไรก็เลยซึ่งอันนี้เหมาะกับคำถามเหมาะกับงานวิจัยที่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องลักษณะเกี่ยวกับพื้นที่นั้นว่าสัตว์มันผ่านพื้นที่นี้หรือเปล่าครับ Another form is something called a leaky gate. I'm not sure if that translation is correct. อันนี้แปลว่าประตูรั่วๆนะครับ Yeah, leaky gate. Yeah, literal translation. Yeah. What this does is often this is used in situations where you want to cover a large area and you don't have enough receivers. This can tell you information about how your animal is moving within that area, but because it's a leaky gate, there's a chance that your animals might move between receivers and you don't detect it on your array. บอกพื้นที่ที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับก็คือมันก็ครอบคลุมพื้นที่ในโซนที่เราต้องการจะดีเทคว่าสัตว์ผ่านไปมาหรือเปล่าแต่ว่าด้วยการที่สัญญาณมันไม่ได้แบบโอเวอร์แลปกันเป๊ะๆอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่มันจะหลุดลอดผ่านมาได้ก็เป็นประตูรั่ว And your animal not being detected on a receiver isn't a big deal if your question is looking at a long-term pattern of how your animal uses that habitat. คือประตูรั่วมันไม่เป็นไรถ้าหากว่าเราติดตามเรื่องเหล่านี้ในระยะยาวแบบเป็นเรื่องของ long term มันก็แบบหลุดลอดได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็ sample เนาะมานาน One of the probably more common ways people deploy arrays they're called spatially discrete arrays. And that is because it's helpful when you have a small budget, when you know specifically habitats that you want to cover, then you can have good coverage only on those habitats that you're specifically looking to cover. ก็อันนี้ก็เหมาะกับงบแบบก็งบไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าแบบก็พื้นที่เยอะที่ต้องจัดการก็คือว่าเป็นจุดที่เน้นเฉพาะตามลักษณะพื้นที่แหล่งที่อยู่อาศัยที่แบบเราสนใจโดยเฉพาะครับก็คือวางไว้ตามพื้นที่เหล่านั้นแต่คือพอแบบมันเป็นหลายๆจุดเราก็รู้เรื่องของการข้ามไปข้ามมาระหว่าง habitat เหล่านั้นได้ These are useful. They're useful to tell you specifically movements between specific locations or specific habitats. But if your animal leaves that habitat, you're going to have less information. So to make this a successful project with this design, you have to know a lot of information about what your habitat is in your study site and whether your animals are actually going to be in that habitat. ก็แบบนี้ก็คือนั่นแหละว่าคือมันไว้ดูเรื่องการย้ายไปย้ายมาระหว่าง habitat ต่างๆที่เรามีธงตั้งไว้แล้วในการศึกษา habitat เหล่านี้ก็มันสามารถเห็นการแบบเคลื่อนทางเดินทางไปมาได้แล้วก็ I forgot what were you saying So if your animal leaves, you can't. โอเคแต่อันนี้คือเราต้องชัดแล้วว่าเราศึกษาให้ที่ฐานแบบไหนแล้วก็มันเป็นไปได้เหมือนกันว่าสัตว์แบบพอมันออกจากแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นไปแล้วเราก็ไม่ดีเทคมันแล้ว The next one is they're called grids or high resolution grids. Now these are used. Yeah, these are used in extremely high resolution in a very very dense array. This means that your animal will be heard anywhere in your habitat within that grid. ก็แบบ grid นี่คือแบบละเอียดสุดนะคือมีการ overlap ของตัว
รับสัญญาณก็คือถี่เลยคือเราสามารถได้ข้อมูลแบบละเอียดมากถึงแบบละเอียดแหละว่ามันเป็นอะไรมันยังไง These are far more useful. One, if you have an enormous budget and you can afford lots of receivers. Two, if you know your animal is extremely site attached and is only going to be within, say, one reef system or in a little bay, then you can cover that to give you very, very high resolution information. เหมาะกับสองอย่างนะครับคือคนมีเงินครับที่จะติดตั้งอะไรเนี่ยตัวรับสัญญาณได้เยอะขนาดนี้อย่างที่สองคือเหมาะกับการศึกษาสัตว์ที่แบบมีเราค่อนข้างจะรู้ว่ามันใช้พื้นที่เดินซ้ำๆไปมาทำให้เราพอมันมีตัวรับสัญญาณเยอะๆอย่างนี้เราข้อมูลแบบมันจะ triangulate มาเนาะก็ใช้คำว่าอะไรดีละเอียดมากคือมันจะรู้แบบระยะที่แบบค่อนข้างชัดเจนในการเดินทางไปมาไหนของสัตว์ตัวนั้น And the last one is an active tracking, or when your receiver is attached to your boat and you're moving around trying to follow the animal. อันสุดท้ายก็คือก็นั่งไล่ตามครับตัดอยู่บนเรือแล้วก็ใช้ตัวรับสัญญาณฟังก็คือเหมาะกับการตามสัตว์อะไรพวกนี้ I think Andrew showed some examples of Neil's project where they were active tracking bamboo sharks. The advantage of this kind of tracking is, one, it's relatively cheap. You don't have to set up an entire array. ก็แอนดรูเขาโชว์รูปไปแล้วว่าเพื่อนของเขานีลที่สิงคโปร์เนาะเขาตามเรื่องฉลามกบในบัมแบมบูชาร์กด้วยเครื่องแบบ active tracking ที่เป็นยื่นลงจากเรือครับก็ข้อดีคือถูกครับ But the disadvantage is that you can only track one animal at a time, and you can only track it as long as your crew is happy. อ๋อก็การใช้ active tracking ก็คือได้ฟังได้ทีละตัวนะฮะก็คือต้องตามแบบไปเรื่อยๆอย่างนั้นแล้วก็ทำได้นานเท่าที่คนของเราจะแฮปปี้ด้วย So one of the recommendations I often give when people are starting new projects, when they have less information about their study species or their habitat, is actually start off with doing some active tracking to figure out how far your animal actually moves. You can then use that information to then design your array so you make sure that you're actually covering your animal's habitat. ก็คือการเริ่มต้นจริงๆก็คือเริ่มด้วยการทำ active tracking คือไล่ตามก็ดีครับเพราะมันจะได้รู้ว่าระยะว่าคร่าวๆว่าสัตว์เนี่ยมันเดินทางไปไหนมาไหนไกลแค่ไหนในการที่จะออกแบบเรื่องของการวางแผนแนวตัว receiver. So for example, if you're tagging a blacktip reef shark, and you assume that it's going to hang around this one reef that you know that you keep catching them in, and you do an active track and you find out they're actually moving between multiple reefs, you can then make that decision whether you want to cover that one reef or you want to split your resources and cover multiple reefs. ยกตัวอย่างเช่นก็คือฉลามหูดำเหมือนเช่นเราเข้าใจว่าเรามีคิดไปแล้วว่ามันอยู่ในแค่พื้นที่อ่าวนี้อ่าวเดียวแต่พอเราทำ active tracking ดูเรารู้ว่ามันแบบเดินทางไปแบบอ่าวแห่งอื่นเนี่ยมันกำลังอื่นเกาะอื่นบ้างพอเรารู้อย่างนี้แล้วแบบเฮ้ยมันตอนแรกที่เราวางแผนไว้มันอาจจะไม่เวิร์กแล้วก็อาจต้องแบบแบ่งทรัพยากรของเราในการติดอยู่ที่โจทย์คำถามเรานะว่าจะติดตั้งแนววงจรแนวตัวรับสัญญาณของเรายังไงดีเพื่อตอบคำถามของเรา Questions? ครับ ถ้าเราใช้แบบ active เนี่ยเสียงเครื่องมือเรือหรืออะไรเงี้ยมันจะรบกวน Okay, he asked about the noise from like let's say the engine to interfere. Yes. So there is limitations in terms of how you do active tracking. You want to try and do it in a quiet environment. There's ways of using rather than using an omnidirectional hydrophone, using a directional hydrophone, which helps reduce boat noise being captured. ก็กังวลเรื่องเสียงเรือเนี่ยคือเขาเลยบอกว่าถ้าหากว่าแทนที่จะใช้เป็นไมโครโฟนที่รับเสียงจากรอบด้านรับแบบเป็นทิศทางเดียวคือชี้หันฟังเสียงอะไรอย่างนี้มันจะลดเรื่องสัญญาณรบกวนจากเสียงอื่นครับในการ track. But yes, there's considerations when you're doing active tracking. And also say you also drive, then you turn off the engine, then drift. Listen. And then over there, drive, 30 seconds, turn off engine,
ก็ปล่อยเครื่องก็ปล่อยไหล start ปล่อยไหล oh you can do kayak right Or yeah. Depends how fast your sharks. So yeah, you can't track a tiger shark with it. Atlantic reef shark, I tried tracking. I followed for 1 minute. Zoom. I spent 8 hours looking for it. I never heard it again. So I will never do it again. But the benefit is, and I strongly encourage people when you're starting new arrays to do that first with a few of your animals to get an idea if yes you want to if you want to study this animal in this bay, make sure your animals stay in the bay. Otherwise, putting all of these receivers out is an expensive exercise. ก็ถ้าหากว่าจะศึกษาคือเริ่มอย่างนั้นก็ดีจะได้รู้ว่าแบบสัตว์มันจะไปไหนกันแน่ถ้าหากว่าเราทำปุ๊บสัตว์ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่เราวางไอ้เครื่องมาสัญญาณไว้ก็แบบก็แพงอ่ะคงเศร้า So the next thing I want to talk about is how you'd actually what practical considerations when you're actually deploying an array. So one of the things is arrays can be deployed, receivers can be deployed in multiple different habitats. ก็ต่อไปก็คือเรื่องแบบเรื่องของการติดตั้งนะครับก็คือไอ้ตัวรับสัญญาณเนี่ยติดตั้งได้ในหลายลักษณะพื้นที่ครับ And how you deploy them depends on what your bottom structure is and what you have and your depth and your environment of your habitat. ก็อยู่ก็ลักษณะพื้นที่เนาะพื้นนิ่มแนวปะการังโครงสร้างอยู่หรือทุ่นลอยน้ำตามรูปครับ Often acoustic telemetry systems are often used in shallow habitats. So a lot of the studies here, people that want to do this, are you thinking of deploying it in shallow reef habitats or in really deep systems? ก็คิดเนาะว่าลึกแค่ไหนตื้นแค่ไหน What do we do with the very deep one? So we can talk about that. Okay. So in shallow, soft habitats, it's actually ideal for this technology. Well, in terms of us being able to maintain it. It's relatively cheap to deploy in shallow habitats when you can get in the water, and you need minimal equipment. ก็วิธีติดตั้งแบบนี้นะครับเหมาะกับน้ำตื้นนะดำน้ำไปได้หรือมันได้นี่มาดูตื้นมากเนาะทั้งฟรีแบบ snorkel หรือ scuba ก็ได้แล้วก็แบบติดตั้งง่ายครับถ้าหากเอาพื้นแบบเป็นแบบพื้นทรายพื้น silty อะไรผมว่าโอเคอยู่ So if it's a soft sediment, there's a couple of different ways we've deployed it in the past. You can use a stake in the ground, so you drive a stake in the ground, and then you attach your receiver to that, so you know that that's not going to move, and your receiver is going to be there every time you look for it. ก็เหมือนทำแบบอะไรนะเหมือนแบบลิ่มเนาะสเต็กลิ่มจิ้มไปในทรายแล้วก็ผูกตัวรับสัญญาณก็ได้ถ้าหากพื้นมันนิ่มมากสมอทรายก็ได้นะใช่ป่ะYeah, okay. That works great if you have lots of soft habitat. But if you have things like hard rocky reef and you can't drive a stake in, another way of doing it is this, where we have a tire filled with concrete and a stake coming out of it, and it's really heavy and stays in place. ก็ถ้าหากว่าแบบเราไม่พื้นมันแข็งเราเอาลิ่มอะไรจิ้มไปไม่ได้นะก็แบบเอาเขาบอกว่ายางแบบใส่คอนกรีตเนาะให้มันหนักแล้วแบบเอาสเต็กยื่นออกมาแล้วก็แบบผูกหาที่วางได้ This way there's less minimal damage to the actual sediment, but you also have a really heavy system so it doesn't move. ก็ไม่ได้ส่งผลแบบอะไรมากกับตัวพื้นแล้วก็มีระบบถ่วงที่แบบมันไม่ได้เคลื่อนไปไหนง่าย Of course, you can use this system in areas where you can get in the water. You can have your team in the water to do the downloading or maintenance of the array. แต่อันนี้ก็คือใช้ในพื้นที่ที่ไม่ได้ลึกมากสามารถแบบไปทำงานได้ครับ So safe diving, safe snorkeling, those are the things you need to consider when you start deploying your array in this fashion. I'm sorry. Yeah, that's right. That's fine. That's fine. So the question was, what happens when you're in deeper environments? So in deeper environments or in environments where you can't actually get to your receiver, this is a common system. It consists of a ballast, a rope going up, a float, and then your receiver attached halfway. ครับอันนี้ก็คือแบบจับลึกหน่อยนะฮะคือแบบ
อันเมื่อกี้คือน้ำตื้นๆใสๆแบบทำงานได้ไม่ยากแต่อันนี้คือลึกหน่อยแบบเช่นในแนวปะการังแบบจุดดำน้ำอะไรพวกนี้ก็เป็นหาที่ผูกเชือกมีทุ่นแล้วก็ผูก receiver ไว้กับตัวนั้น This can be deployed just from the boat, so you actually don't have to get in the water. I use this system a lot because in a lot of places I work, there's lots of crocodiles, so we actually can't get in the water. ครับ So this is a really safe way to deploy a receiver without actually having to get in. so it's an anchor and a rope Yep. So it's a really heavy anchor, so big heavy ballast. So we use a metal plate or lots of chain to hold ก็ it down. อันนี้ก็คือวิธีนี้คือไม่จำเป็นต้องลงน้ำด้วยซ้ำนะก็คือเป็นหาอะไรถ่วงเหมือนแบบเป็นสมอผูกกับเชือกแล้วก็ผูก receiver แล้วก็โยนลงไปเลยเพราะว่าพื้นที่ที่เขาทำอยู่เจอจระเข้เยอะครับก็เลยไม่อยากลงน้ำก็เลยโยนเอา These ones, obviously, because if you're deploying it off the boat, you have to be very careful to take good GPS points. Otherwise, you're never going to find that again. ก็ต้องเก็บ GPS นะถ้าเอาไว้โยนลงเรือคือเราไม่ได้ลงไปติดตั้งเองก็โยนไปตั้งกด GPS ซึ่งเราหาไม่เจอ Often, if you just use the standard receiver, it often requires divers to go pick it up. But with newer models, you actually have an acoustic release attached to the bottom of it, so you can actually retrieve it remotely. โอ้ก็คือแบบนี้คือรุ่นใหม่ๆมันแบบทั่วไปอ่ะมันคือต้องดำน้ำลงไปแบบดาวน์โหลดข้อมูลนะแต่รุ่นใหม่ๆมีตัวส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าข้อมูลแบบมันดาวน์โหลดแบบระยะห่างได้ไม่ต้องแบบลงไปแบบสมมติลงไปที่ตัวมันเอง So the other consideration to have is your gear. So in this case here, make sure you're using the right float for the right environment, the right line for the right environment. An example I can give from my work, we don't ever use air-filled floats in where we work because crocodiles use them as a chew toy, and then your entire receiver sinks. So we use solid foam. ก็ต้องคำนึงถึงแบบลักษณะของเชือกของทุ่นหรือว่าตัวถ่วงด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนพื้นที่เขานี่เป็นบริบทพื้นที่เขาคือเขาไม่สามารถใช้อันที่แบบเป็นทุ่นที่แบบข้างในอัดลมไว้ได้เพราะจระเข้มันจะไปกัดเล่นนะครับทำให้จมเนี่ย But you might not have that problem here. ถ้าหากมีปัญหาเราไม่เหลือแล้วมั้งจระเข้ So the acoustic releases are relatively new. So the newer models have acoustic releases on them, and that makes deep deployments very, very simple. You can then deploy these things in 100, 200 meters of water and still access them. One thing, acoustic release is like we signal the whole thing to came up to the surface. เมื่อกี้ผมพูดผิดนะที่ผมบอกว่าเราระยะไกลได้ไม่ใช่อันนี้มันส่งสัญญาณอะคูสติกให้ตัวแท็กมันถูกปล่อยขึ้นมาแล้วค่อยเราไปเก็บตัวนั้นผมแปลผิดนี่ So the way they work is, so if we deploy them in this configuration, the acoustic release, once you trigger it from your boat, it detaches the receiver and the float and the receiver come up to the surface and you can retrieve it again. ครับก็คือ acoustic release ที่เขาพูดถึงเมื่อกี้ที่ผมแปลผิดก็คือเรียกแบบมันส่งสัญญาณให้ปล่อยตัวทุ่นออกมาแล้วก็เราก็ต้องไปตามหาได้รับสัญญาณออกว่ามันพ้นเซอร์เฟซ ใช่ต้องมาดาวน์โหลดอยู่ดีแต่ว่าเราไม่ต้องดำน้ำลงไปเหมือนแบบแรกที่แบบ simple กว่าอันนี้คือส่งสัญญาณให้มันปล่อยแล้วค่อยไปตามหาก็เป็นโมเดลรุ่นใหม่The downfall, one of the limitations of this is that you actually, if you just use the system, you actually leave behind the anchor because that doesn't float back up. And often that's not something we want. We don't want to leave gear in marine protected areas or anything else. So there have been more developments where you can actually put your receiver in something called a rope canister that you can pull the entire system back up. So you're not leaving any anchors in. โอเคมันพอมันใช้ acoustic release เนี่ยมันจะทิ้งสมอไว้ข้างล่างนะเพราะแบบเหมือนพื้นที่เขาจระเข้อย่างเงี้ยก็ยิงขึ้นมาแต่คือเขาห่วงเรื่องปัญหาในการทิ้งแบบพวกของถ่วงทิ้งไว้ในพื้นที่คุ้มครองเนี่ยว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าจะมีประเด็นเรื่องเหล่านี้ไหมก็หลังๆก็เลยมีการทำระบบที่แบบเพื่อเอาทุกอย่างขึ้นมาพร้อมกันเลยแต่นี่ผมไม่รู้ว่าทำงานยังไง How does that work? Well, so the way this works is you have an additional rope canister around here,
So once this releases, there's a line that attaches to the thing. So the receiver comes to the surface, and then you can pull the rope canister with all the gear โอ back เค up. ก็คือมีการเชื่อมกับไอ้แบบที่เก็บเชือกเนาะปล่อยรีลีสขึ้นมาพร้อมเชือกแล้วก็ค่อยดึงกู้ทุกอย่างมาพร้อมกัน There is a paper in the list of papers that we've sent that actually gives you instructions on how to make a rope canister. อินเตอร์เน็ต There should be a folder where everybody has Okay. access to papers. ค Yeah. รับมีเปเปอร์ที่ลงรายละเอียดการออกลักษณะนี้ไว้ครับ Keep in mind, the more moving parts there are to these things, the more likely it's going to fail in the field. So rope canisters are great ideas, but in my experience, they work one every 5 times you try and deploy it. ก็ยิ่งแบบความแอดวานซ์เท่าไหร่แบบมีการทำนั้นทำนี่มากเท่าไหร่ก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะเฟลนะฮะก็คือจากประสบการณ์เขาใช้ได้ประมาณ1 ใน 5 ครั้งครับ So always have a backup way of getting your receivers. I thought you were going to say just sold on water. Okay, and the last way is essentially deploying receivers on existing structures. So if you're working in an area that there's lots of oil fields, like Connie does, you can deploy a receiver on the oil fields or structures, or in certain places where you can actually deploy your own surface buoy and have a receiver attached to that. ก็ถ้ามีโครงสร้างอยู่แล้วแบบเช่นแบบแท่นน้ำมันเนาะก็เอาไปผูกกับพวกแท่นอะไรพวกนี้ไว้ได้หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ทำเป็นทุ่นผิวน้ำไปเลยก็เหมาะกับพื้นที่ที่The one limitation there is noise, because make sure that the structure you're putting your receiver on doesn't have lots of rattling chains or a range of moving parts that could cause a lot of noise. Can I have some example of rattling chain, loose parts, so like those oil rigs? Yeah, oil rigs, or sometimes people use moorings, yacht moorings, and that's the worst one to put it on because they keep moving and people keep touching. Yeah, so ก็ถ้าใช้แบบนี้ก็คือให้คำนึงถึงเรื่องเสียงรบกวนในพื้นที่นั้นด้วยครับแบบเสียงโซ่หรือว่าแบบเรื่องจอดเรืออะไรพวกนี้ครับก็คือมันจะรบกวนให้ข้อมูลไม่ดี So if you have the access to structures already in your field site, carefully consider whether it's a good idea to put it on there or actually have it independent of a structure. ก็อาจคำนึงเรื่องเสียงและความเหมาะสมไปด้วยว่าเราจะวางถ้ามันมีโครงสร้างอยู่เราจะเอาไปติดตรงนั้นดีไหมหรือว่าออกมาห่างดีกว่าIt says very useful in highly urbanized location, but those kind of places are super noisy. Yeah. So in certain cases, it's useful if you already have structures. So in urbanized areas, one place you can put it is places like piers. Yeah. If there's not a lot of boat traffic going through. If, for example, if you have an oil field and if it's an unused oil field, and there's not a lot of people using it, it might be useful to put it there. If there are artificial reef structures, you can put it on there. แนวปะการังเทียมหรือว่าท่าเรือหรือว่าก็นั่นแหละถ้าหากว่าแบบมันเสียงไม่ดังมากก็พิจารณาตรงนั้นนะครับว่าแบบเสียงมันดังหรือเปล่าถ้ามีท่าเรือแต่เรือไม่ค่อยวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรเยอะก็อาจจะเหมาะในการที่จะติดตั้งไว้ตามท่าเรืออยู่ที่คำถามของเรา Okay, so the next part is going to be a little more technical. It's actually quite an important part of deploying receivers, is actually to know how functional and how useful your receiver is. It's called range testing. So range testing tells you essentially determines the distance at which your receivers can actually hear your tags. ก็ช่วงต่อไปคือสำคัญมากคือการทดสอบว่าระยะในการฟังของเราเก็บได้ระยะแค่ไหน Yeah. So a lot of people don't do this step. A lot of studies that track animals often ignore this step and just assume that their receiver is going to hear their animal. ก็เป็นความผิดพลาดถ้าหากว่าเราคิดว่าแบบยังไม่มีการเทสแล้วก็คิดไปแล้วว่าระยะเนี่ยมันได้โดยที่แบบไม่มีการเทสก่อน I have a question. Yeah. So like the water condition really affected that listening range? Yeah, it does. Yeah. So we will go into more detail, but
this step is actually really important. It is more effort when you start your project, but you really only have to do it once to get an idea if you're actually receiving. ก็คือมันดูเป็นงานหนักในช่วงแรกๆนะคือแบบทำทีเดียวเสร็จมันไม่จบแล้วทำทีเดียว With new technologies and new models, we know that the listening range is going to get bigger, but it's still good to actually know what that listening range is. ถึงว่าระบบ listening ตัวรับสัญญาณตัวใหม่ๆมันจะมาแบบระยะไกลขึ้นในการตรวจจับได้อะแต่ก็ยังไงก็คือดีอยู่ดีที่เอาไว้ชัวร์ในการทดสอบเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากตัวแปรทางธรรมชาติทั้งนั้น So this is a video by the manufacturer, so Innova C, they used to be called Venco, and it goes through everything you need to know about conducting range testing, but we'll go into more detail after this video. ครับก็นี่เดี๋ยวเป็นเปิดวิดีโอให้ดูก่อนนะฮะในเรื่องของการเทสระยะรับสัญญาณของบริษัทเดี๋ยวมาคุยดีเทลกันอีกทีนึงหลังจากดูเสร็จ A range test is a test, or a number of tests together, performed to determine a receiver's ability to decode transmitters at various distances and in varying conditions at your chosen research site. This can be done in a number of ways, but a simple method is to use a range test tag with a fixed time delay at a fixed location, and a number of receivers at fixed locations that are known distances from the tag. Acoustic signals are affected by water quality, weather conditions, noise, both biological and man-made, mooring design, and the bottom type and geomorphology of the area. All or some of these acoustic influences can show themselves during range testing, making you better informed when analyzing your data. Water quality at the research site can have a large impact on the acoustic properties of the area and can add variability to these acoustic properties. Factors such as salinity, turbidity, and temperature can affect acoustic signal absorption and refraction. A negative change in weather conditions usually reduces an acoustic signal's ability to be detected. The distances the signal can reach during calm weather cannot be reached during adverse weather because of the additional noise caused by the weather. For example, this graph shows the detection rate by percentage of a V16 stationed 500 meters away from a receiver moored close to the water surface. The graph shows a significant drop in detections occurred at approximately the same time each day. But why? Wind speed data collected at a nearby weather station shows an increase in wind speeds during the same hours. The detection disruption was caused by an increase in wave noise. Noise, whether its source is man-made or biological, causes an additional challenge for acoustic signals to be decoded by the receivers. For a receiver to detect an acoustic signal, there must be a large enough difference between the noise level and the strength of the signal. This is referred to as the signal-to-noise ratio. If the signal-to-noise ratio is too small, the signal is lost in the noise and the tag isn't detected. What can improve the signal-to-noise ratio? Either the signal needs to be stronger by being more powerful or closer to the receiver, or the noise needs to be less. Here's an example of a noise and detection problem. These are the noise levels measured near a group of snapping shrimp. When the snapping shrimp were active, the noise levels were much higher than when the shrimp were non-active. This increase in noise made it more difficult for the receiver to detect the test tag, and the detection rate dropped dramatically during the shrimp's active periods, as indicated with these areas of yellow. When the receiver was moved away from the active shrimp, the detection levels increased. How a receiver is moored can affect how well the acoustic signals are received. There are a number of ways mooring can be accomplished, but keep in mind that the hydrophone on the receiver works best when it is unobstructed. In other words, the hydrophone should have a clear line of sight to the tag. Moorings can cause a shadow area where it is more difficult to detect tags. This happens when part of the mooring blocks the receiver's line of sight to an area, like the float does in this example. There are times when shadow areas can't be avoided, but often they can be kept to a minimum. For example, if the float and receiver were farther apart, like this, then the shadowed area is much smaller. Other mooring considerations to keep in mind are not to have any hanging or loose material near the receiver that could bang against the receiver or something in the area and therefore increase the noise level. And be sure that there are no mechanical coverings around the head of the receiver, like neoprene, that could impede the acoustic signals. Now let's take a look around the research site. We know that receivers should have a clear line of sight to the tags, and we've seen how moorings can create shadow areas. The area's geomorphology and the vegetation can also create shadow areas. If vegetation is between the tag and the receiver, and it's dense enough, it can hamper the acoustic signals.
The best way to determine if vegetation is going to be a problem is to perform a range test above the vegetation and again in the vegetation and compare the results. Geomorphic conditions in the area, whether natural or man-made, can also block the acoustic signals. Another aspect of the environment that can affect acoustic signals is the bottom type. A graph of the signal-to-noise ratio at different distances and depths in an area with a sandy bottom looks like this, where the darker the blue, the larger the signal-to-noise ratio. The teal color indicates the ratio is very low and the signal is lost in the noise. The same experiment in an area with a rocky bottom gives us data that looks rather scattered and has a different underlying shape. If we compare the two graphs, it's easy to see that the two bottom surface types cause very different acoustic results. We know that different bottom types will affect acoustics differently. When should you perform a range test? Begin after you deploy your receivers, but before you begin your study. This helps you become familiar with the acoustic properties of the area and of your moorings, or in other words, to become familiar with all the things we've already discussed. But don't rush out and buy your tags yet. We suggest you use a range test tag during the range test. These tags are designed to be attached to a line and transmit at a fixed interval for easier data analysis. We can help you select the best size, power level, and transmitting interval for your test tag. Ideally, you should also perform periodic range tests throughout your study, especially if your study area has wide swings in acoustic conditions. For example, a change in thermoclines caused by a change of season can have a temporary effect on the acoustic properties in an area. Also, if you move your receivers to a new area, even if the distance is not great, be sure to perform another range test. We've seen large differences in the acoustic properties of two areas that are only a kilometer apart. Why does all this testing matter? Well, let's use a gate as an example. Let's say you have a river that you want to monitor, so you do a brief range test and determine that your receiver consistently detects tags at a certain distance. So you set up your gate with the receiver spaced according to your brief range test. Maybe on the day you did your range test, conditions in the river were acoustically favorable, and your gate is rather robust. As we know, conditions never remain favorable forever, and at some point the receiver's acoustic range decreases. Now the receivers can't detect at the same distance that they could during the ideal conditions, and your gate is not as robust as desired. Performing range tests for long periods, especially allowing the test to cover a variety of acoustic conditions, gives a better picture of how well the receivers will perform during a variety of conditions and allows you to design a better gate. So remember to always make range testing an important part of your study. Range test data arms you with a better understanding of the differences between the performance of the equipment due to the factors discussed and the biological performance of the tagged creatures. Feel free to contact VEMCO for assistance when planning your range test. So first off, how do I do range testing? So like they said in that video, there is a special tag that you need to use called a range testing tag. The difference between this tag and what you'd put in an animal is in the animal, you remember when Andrew showed you the code? It isn't a very consistent code, whereas this one is designed to have a very accurate coding in a very specific timing. ไอ้นี่มันถูกออกแบบให้มันส่งสัญญาณแบบไอ้นี่ก็คือเป็นอันที่แบบดีไซน์ไว้สำหรับในการทดสอบนะครับก็คือมันส่งสัญญาณแบบไปเรื่อยๆแบบด้วยความถี่เดียวแบบมันไม่ได้แบบมีโค้ดพิเศษในแต่ละตัวเหมือนแท็กที่เรายัดมาในท้องสัตว์นะครับก็โอเค And the reason for that is with this tag you can calculate very accurately how many detections you should have heard from that tag for any specific period of time. ก็เพราะมันจะการที่มันส่งสัญญาณแบบความแบบอะไรเงี้ยแบบระยะเท่ากันตลอดอ่ะมันทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าไอ้ตัวรับสัญญาณของเราอ่ะควรได้รับสัญญาณกี่ครั้งจากไอ้แถบตัวนี้ทำให้เราสามารถตรวจสอบในเรื่องของ noise สิ่งรบกวนได้ครับว่าบางทีเราไม่ได้ยินนะSo you can buy a range testing tag. Some receivers, some of the newer receiver models actually have a range tag embedded into the model. So it not only receives signals, but it can also transmit a specific signal. Oh, so they come together as a package? Yeah, it all comes in within that same receiver. ก็คือหลังๆก็คือตัวรับสัญญาณก็มาพอมาตัวนี้แหละทำให้แบบมันก็ใช้they're called. It's not only for testing, right? It's for everything. It's called a central tag.
Sentinel Sentinel tag. This is because then you can have a receiver pinging your entire study period. So you can then do range testing across the entire study period. โอ้มันก็คือมันส่งสัญญาณมีตัวแบบมาพร้อมกับไอ้ตัวส่งสัญญาณนี้ในตัวเลยก็คือมันทำให้ข้อมูลที่เราได้จากมันอ่ะมันจะมีข้อมูลถึงเรื่องของระยะหรือว่าการดูว่าแบบมันถูกรบกวนมากแค่ไหนตลอดการทำงานวิจัยได้เลยครับเรื่อง Sentinel tag that's cool. Yeah. So the basic way of doing a range testing tag, doing a range test for your receiver array is something like this. So they showed this setup in that video we just watched, where you have your range testing tag sitting in one location, and then you have receivers placed at different distances away from that range testing tag. ก็ทดสอบก็คือก็มีทุ่นหนึ่งอันซ้ายสุดที่จะมีตัวแท็กในการทดสอบระยะครับแล้วก็ติดตั้งตัวรับสัญญาณตามระยะต่างๆห่างไปเรื่อยๆเพื่อทดสอบ Now this is great if you want to know the range of your receiver, but you are probably not going to place your receivers in this weird configuration. โอเคก็มันก็เหมาะนะครับแต่ว่ามันคงแบบไม่มีใครมานั่งทำตัว array ในระยะแปลกๆที่แบบดูไม่เท่ากันอย่างนี้ครับ The other more practical way of doing it is this, where you set your array as you want it in a specific habitat, but then you move your range testing tag out different distances on your boat. So we deploy them and just going around. อีกวิธีหนึ่งในการทดสอบก็คือว่าเราติดตั้งตามจุดที่เราต้องการไปเลยแล้วก็เอาเรือที่มีตัวส่งสัญญาณทดสอบระยะ range testing tag เนี่ยแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆครับแล้วก็ดูว่าตัวรับสัญญาณเรารับได้แค่ไหน In this configuration, if you are doing range testing like this, you make sure that your boat is anchored and you are in a fixed location away from your receiver, and you turn off your boat and you sit there for 10, 15, 20 minutes. สำคัญก็คือวิ่งไปเสร็จปุ๊บก็จอดเลยดีกว่าที่ไม่ให้มีเสียงอะไรก็แบบดูเพื่อแบบป้องกันnoise เข้าไปรบกวนนะครับกลบเสียงสัญญาณแล้วก็จอดทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีเพื่อให้แบบมันส่งสัญญาณไปเรื่อยๆและดูว่าอีกทีนึงว่ามันรับระยะได้แค่ไหน Yep. So say you go do this and you sit at this location for 10 minutes, you know that your range testing tag quite accurately puts one ping every minute. So you know that you should hear at this location, this receiver should have received 10 pings. ก็ถ้าหากว่าจอด10 นาทีแล้วคือเรารู้ความถี่ในการส่งสัญญาณเช่นแบบปล่อย1 ครั้งทุก1 นาทีมันจะควรได้รับสัญญาณ10 พิงถ้าหากว่าไม่มีอะไรรบกวนนะ But if you do a download and you hear 2 pings from that receiver at that location, then you know it only heard 2 out of the 10 pings. ถ้าหากว่าแบบพอเราดาวน์โหลดสัญญาณแล้วเจอว่ามันเจอแค่2 พิงก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันโดนรบกวนหายไปแบบไปอย่างนี้ครับ And if you do that at a range of distances, you can get a plot like this. Oh no, I hate this kind of like curve. Okay. ก็แล้วก็ถ้าหากว่าเอาไปโหลดข้อมูลแล้วก็มาดูเอามาทำเป็น plot ดูว่าสัญญาณเป็นยังไง So I'll quickly go over this plot. So the y-axis here is the proportion of transmissions that receiver heard, and the x-axis is the distance away from the receiver your tag was. ครับก็ตัวแกน y ก็คือว่าสัญญาณนะครับส่วนแกน x ก็คือระยะห่างจากตัวที่รับสัญญาณครับ So the expectation is the closer you are to the receiver, you're likely to hear more of the expected pings from your tag. ก็ยิ่งอยู่ไกลก็ยิ่งได้ยินสัญญาณดีเท่านั้นครับ And the further away you get, say you're over here, it's unlikely you're going to hear all of the pings that the transmitter transmitted. ก็ยิ่งห่างก็ยิ่งได้โอกาสได้สัญญาณน้อยลงครับก็คือขึ้นอยู่กับสภาพทำให้ต้องทำให้ range testing เนี่ย Using that, you can model essentially your range that your receiver can hear. ก็ทำออกเป็นโมเดลได้เลยว่าแบบควรทำระยะห่างอะไรเท่านั้น Like that video mentioned, there's a range of other environmental variables that also impact the range of your receivers. This is a short list,
depth, turbidity, wind, biological noise, habitat type, and importantly, in a lot of places, marine traffic, how much traffic you ก็ have. นี่ก็คือเป็นปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลกระทบกับเรื่องระยะในการรับฟังนะครับก็คือความลึกความขุ่นลมและคลื่นเสียงทางชีววิทยาเป็นอยู่อาศัยการจราจรทางทะเลต่างกันไปครับ This is another paper that we have in that link that actually does a really good job of showing you how you can set up your array if you want to do a very, very thorough range test and figure out how things like depth, biological noise, and habitat type might be impacting your array. เปเปอร์ที่เขามีเตรียมไว้ให้ก็มีเรื่องของอะไรนะเนื้อหาเป็นแบบละเอียดในการทำเรื่องทดสอบระยะครับในลักษณะพื้นที่ So briefly, what they did was, so this was their study site. Each of these red points are the locations of their receivers. And each of these black points are the location where they dropped their range testing tag. จุดแดงๆคือนี่คือแบบจากงานศึกษาวิจัยงานจากเปเปอร์เนี่ยนะจุดแดงๆก็คือจุดที่เขาวางทุ่นส่วนจุดสีดำๆคือจุดที่เขาเดินทำแบบการทดสอบระยะ They also had really good information about the different habitats they have in their study site. เขาก็มีข้อมูลละเอียดนะว่าคือลักษณะพื้นแผนที่อยู่อาศัยแบบละเอียดในพื้นที่ทำการวิจัยของเขา And with all of that information, what they could do is actually build these curves for every single different kind of habitat they have in their region, in their study site. เขาก็ทำพลอตดูเลยครับว่าแบบสัญญาณที่ได้เป็นยังไงตามลักษณะ habitat type แต่ละแบบ Again, it's the same curve, so the probability of detection on the y-axis and the distance away from the receiver on the x-axis. ก็แกน y ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องสัญญาณที่ได้แต่แกน x ก็ระยะห่างแต่ทำแยกตาม habitat. But each one of these plots are for different habitat types. So it goes from really shallow, flat habitat on the bottom, on the top, and then as you go down, the habitat gets more complex and more hard surfaces. ก็อันบนสุดก็คือตื้นๆแบบพื้นทรายตื้นๆนะครับแต่ยิ่งลงลึกเท่าไหร่ก็คือมันก็ลึกลงเท่านั้นแล้วก็พื้นก็แบบแข็งขึ้นตามลักษณะพื้นที่สัญญาณก็แปรเปลี่ยนไปตามนั้นครับ So what they found was in soft habitats, their range was close to 200 meters. But as you go into harder and harder habitats, your range actually goes down to less than 50 meters. ก็ผลจากพื้นทรายตื้นๆนะครับก็ได้200กว่าเมตรแต่ถ้าหากว่ายิ่งลงลึกพื้นยิ่งแข็งเปลี่ยนตามสภาพไปก็สัญญาณน้อยกว่า50เมตร So if you say, for example, you do your range test in soft habitats and you get an answer of 200 meters and you assume that all your receivers are 200 meters, it's unlikely you're actually going to cover your entire habitat. ก็ถ้าหากว่าเราใช้ตัวตั้งเป็นแบบลักษณะพื้นที่นุ่มๆแบบพื้นทรายอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบเขาคิดว่าการวาง array เนี่ยจะใช้200เมตรได้หมดพอเราลงไปวางจริงๆในพื้นที่น้ำลึกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ผลเหมือนที่เราไม่ได้ข้อมูลอย่างที่เราวางแผนเอาไว้ครับ And using this information, they can actually spatially model what your receiver range looks like. So these are where it's green is where they can hear the tags. Where it's red, it's where they don't have enough. They cannot hear the tags. So in soft habitats here, they have really, really good coverage. Whereas in really reefy habitats in the north, the receiver range goes down. So it's likely that if you want to have more coverage, you probably have more receivers in reef areas. สีเขียวลงมาทางทิศใต้คือเป็นพื้นที่น้ำตื้นที่เป็นทรายนะจะเห็นว่าสัญญาณเก็บข้อมูลข้อมูลที่ได้มันเก็บได้ดีสีเขียวแต่ยิ่งลงลึกขึ้นเหนือไปเท่าไหร่มันก็ลึกลงเป็นแนวเหมือนแนวปะการังมากขึ้นข้อมูลที่ได้คือก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยของ noise ที่มันมีอยู่ในลักษณะพื้นที่สัญญาณมันไม่ได้ส่งได้ดีขนาดนั้นทำให้แบบเราก็แบบข้อมูลได้ไม่เยอะก็ถ้าหากจะทำให้มันดีขึ้นให้ครอบคลุมคือต้องมีตัวรับสัญญาณเพิ่มครับ One way to so you don't have to do this for every study. This is a lot of work to do for one study, but you can take away the fact that they have identified that places putting receivers in areas with soft sediment is likely to give you the maximum receiver range. So
you can take away the lesson that if you want to deploy an array, try and identify locations with soft sediment and open areas. ก็เขาไม่ได้บอกว่าเราทำงานวิจัยแล้วต้องทำตามนี้นะฮะแต่ก็คือมันเป็นงานวิจัยเพื่อบอกว่าให้เราเข้าใจเรื่องแบบลักษณะทางพื้นที่ทำให้แบบเวลาเราจะทำงานก็พยายามหาพื้นที่ที่แบบนุ่มๆแบบพื้นทรายหรืออะไรแล้วแบบเป็นพื้นที่กว้างที่ตัวเราควรหรือตัวบล็อกสัญญาณจะน้อยครับให้เราคำนึงเรื่องนั้นไว้ครับ yeah Okay. The other things to consider is fouling of equipment. When deploying things for a very long time, there's always going to be issues around getting biofouling on your equipment. This is an example of a receiver we had out for 6 months in warm water in Western Australia, and the receivers and the float is in there somewhere, and it's very difficult to remove it after a while. ก็เรื่องการตะไคร่ของอะไรเกาะติดเป็นเรื่องปัญหาที่พบเยอะนะฮะในโลกนี่คือ6 เดือนในออสเตรเลียครับผมก็มันก็จะรบกวนสัญญาณได้ yep. So all this fouling here can also reduce your listening range again. So you want to try and design your array or design your equipment to try and minimize how much fouling you have. ก็ซึ่งพอมันเกิดขึ้นแล้วมันจะรบกวนสัญญาณนะก็คือทำให้เราควรออกแบบลักษณะตัวรับสัญญาณของเราว่ามีโอกาสน้อยที่สุดที่จะมีอะไรติดเกาะเช่นฝังเชือกอะไรพวกนี้ครับ This is a few tips, but again, talk to your fishermen, talk to people that work on the water to identify the best way to reduce fouling. The way we try and do it is use stainless steel links and chains and shackles and bolts where we can. We anti-foul surfaces using anti-fouling. So this is what one of our receivers would look like. They're completely blue with anti-foul. And use strong nylon rope or fishing rope that doesn't degrade with fouling. ก็นี่ก็คือบางอย่างที่เขาใช้ในการลดการที่มีของเกาะติดนะฮะก็คือใช้สเตนเลสหรือว่าใช้ไอสารเคลือบกันอะไรมาเกาะแบบเป็นไอ้ไมครอนทรีไอ้นั่นก็สีแบบนั้นแล้วก็ใช้เชือกแบบเชือกไนลอนเชือกตกปลาครับในการทำThis is one brand we use, but there's probably like local brands here. So do you get sponsorship? Yeah, I wish. The other thing is transporting receivers and batteries. So these receivers run on lithium batteries. This is what one of the receivers' batteries look like. If you're working in remote locations, you have to fly there. Just be very, very mindful of how you transport and package your receivers and the batteries. Things like this can happen. Happens too often with people keeping batteries that aren't lithium batteries that aren't stored properly, and you can start fires and the plane can go down. So be very, very mindful on how you package them. A lot of most airlines, all airlines consider lithium batteries as dangerous goods, and they have specific ways that you need to package your batteries and potentially sometimes even do paperwork to make sure they know that you have a battery. So just follow those when you're ครับแบบลิเธียมเป็นสินค้าอันตรายแล้วเนี่ยเวลาบินในพวกนี้ก็ยังไงก็คือห้ามโหลดแล้วก็คือบางขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ไปอาจจะต้องเช็คทางแอร์ไลน์หรืออาจต้องดีแคลร์ว่าเรามีแบบเป็นแบบลิเธียมเพราะว่ามันก็บุ้มบินได้ This also can sometimes be for transmitters. So a couple of times I've traveled with transmitters and they've flagged it because it looks like a battery. And they were like, why haven't you packaged this in the proper way? So make sure you have the right paperwork before you get to the airport. Otherwise, sometimes you won't be allowed to fly with it. ก็เอาไว้ชัวร์นะว่าต้องไปเดินทางในการไปทำงานก็คือตัว receiver ก็แบบมัน receiver นั่นอะไร the tag is not lithium no it is The tags do have lithium, but they're all packaged here. ก็นั่นแหละครับก็ทำความเข้าใจเรื่องการจัดการไอ้ของที่มีแบบลิเธียมเวลาบินก็พอจบแล้ว Yes, so these receivers have replaceable batteries. So these are the batteries that can be plugged in and out. They, depending on how many animals you have swimming around your array and how hard it has to listen for for tags, your battery can last anywhere from 6 months to 8 months. Okay, so 6 ถึง 8 เดือน
so we just need to dive down, get them all up, and they Yep. stick it in again. So you pull it back out, you do a download, and you replace the battery at the same time. Replace or can recharge? No recharge. So these ones aren't rechargeable, unfortunately. Although, do they have recharge? We don't know if they have rechargeable. I don't think they have rechargeable versions of these, but the supplier can provide you more information if you're trying to find it. Okay. Thank you. Often we have to purchase New ones every time. Okay. Yeah. So the last bit I wanted to talk about was large telemetry arrays. That's supposed to be a global map. You might see it on the thing. But these are essentially this is these are all the receiver arrays that are active as of last year. Lots of countries like North America, Australia, Europe have established networks through multiple agencies collaborating using the same technology, and it vastly increases the number of questions you can answer and the number of species you can track using this technology. ครับก็คือเครือข่ายสัญญาณตัวรับสัญญาณของในโลกในรูปก็คือที่ทำงานอยู่ก็คือเป็นตามรูปก็เห็นเยอะในทางแบบเช่นนอร์ทอเมริกาหรือยุโรปหรือออสเตรเลียจะมีเครือข่ายสัญญาณรับสัญญาณเนี่ยเยอะมากซึ่งมันเป็นการทำงานจากหลายๆหน่วยงานหลายๆส่วนที่แบบทั้งทางส่วนแบบสายอะไรนะการศึกษาหน่วยงานรัฐก็ซึ่งมันการที่มันมีเครือข่ายสัญญาณเนี่ยกว้างทำให้ตอบคำถามอะไรได้อีกหลายๆอย่างนะครับที่แบบเราสามารถใช้ในการศึกษาอะไรได้อีกหลายอย่างมันจริงๆว่ามีการแบ่งช่วยกันลงทุนนะ Yeah. So these are some of the. It's a short list, but these are some of the bigger acoustic networks globally. So the OTN or the Ocean Tracking Network is probably the largest one. They're based in Canada, but they have receivers all around the world. โอเคอันที่ใหญ่สุดน่าเป็นOTN นะของแค่ที่นี่มีที่เบสอยู่ที่แคนาดาแต่ว่ามีเครือข่ายตัวรับสัญญาณอยู่ทั่วโลก Australia, we have IMOS that has receivers all around Australia. Europe has ETN. They're the ones that made that video. Yeah. เพราะออสเตรเลียมี IMOS ยุโรปมี ETN คือของที่ทำวิดีโอปลาไหลโดนแท็กเมื่อกี้ครับ In the United States, there's actually quite a number of networks. They all talk to each other, but they are managed separately in different states. South Africa has ATAP, and there's a new one starting up in Central and South America called Migramar. But this is supposed to be Asia. Just imagine there's Asia there. There's nothing in Asia at the moment. Nothing in Asia at the moment ก็แถวบ้านเราไม่มีอะไรนะ So Japan has one or two arrays, but they're not a very big one. It's a very study specific พูด ones. ถึงแต่ว่าเป็นจุดๆมันไม่ได้มีเป็นเครือข่ายระยะขนาดใหญ่ที่แบบ One of the benefits of these kinds of networks is there's people from multiple agencies collaborating. So there's pooling resources. So for example, the OTN now have a system where they can loan receivers to people. And as long as they're inputting that data into their system, you can have access to a lot of gear that you can use their resources to do. Similarly, IMOS also is starting a loaning system. IMOS unfortunately just does within Australia, but OTN also does in other places. พอมันเครือข่ายพื้นที่ใหญ่อย่างเงี้ยก็คือมันก็แบบมีเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยก็เหมือนของ OTN ก็มีระบบแบบให้ยืม receiver ในคนเอาไปทำงาน We are in talks to start something similar in Asia. So in a couple of years, we might have more news around it, but we're hoping to start a network here through lots of research agencies and countries around Asia to start a network here. คือตอนนี้ก็คือเขากำลังแบบอยากจะทำเครือข่ายLA ในเอเชียนะครับก็กำลังปั้นอยู่ They're cooking. Again, like I said, OTN is probably the biggest one. Again, this is supposed to be a world map, and these are all the places they have active projects and receivers in. อันนี้คือของ OTN เจ้าเดียวนะครับแต่คือแบบนี่คือ Array ที่เขาทำไว้ทั่วโลกตอนนี้
Oh, not include Asia. Why? Yep. What's wrong with OTA? Similar. This is the Australian one. It's called IMOS, and this is all our arrays around Australia and New Zealand. I think that's an error. I don't think there's. Anyway, that's around Australia. เมื่อกี้เป็นของ IMOS ของออสเตรเลียนะ The last thing I wanted to cover here is trying to tell you what these kind of networks can actually tell you, what kind of information. In terms of management relevant questions, these networks are actually really helpful because it expands the scope at what you can cover movements. So one of a really good example, and it's happened, we've published this a couple of times now, is looking at cross-jurisdictional movements in some species. So this project, actually, we tagged a number of bull sharks up in northern Australia. So this is the east coast of Australia. And the Fisheries Agency in New South Wales, which is another state, also tagged a bunch of bull sharks. Without collaboration, we didn't know that they actually move between our sites. ยกตัวอย่างนะครับก็คือพอมันมีเครือข่ายที่ขนาดใหญ่กว้างครับมันตอบคำถามอะไรในภาพใหญ่ได้อีกหลายอย่างมากกว่าแค่สื่อสารเรื่องสัตว์ตัวนั้นอย่างเดียวเช่นเรื่องของการข้ามเหมือนแบบผมขอใช้แปลว่าเหมือนข้ามรัฐเนาะเหมือนแบบในทางควีนสแลนด์เขามีการแท็กบูชาร์กแล้วคือทางนิวเซาท์เวลส์เขาก็มีการแถมบูชาเหมือนกันนะคือเขาก็รู้ว่ามีการข้ามไปข้ามมาระหว่างรัฐนะครับซึ่งมันถูกเรื่องการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆก็คือคนละแบบกัน The other thing is with these large networks, we've also done things like stock assessments. So if there are commercially important species or threatened species that we have lots of tag data by multiple organizations, we actually start looking at how their movements are between different locations around our network. And we can then use that to inform stock assessments to see if it's a single stock or multiple stocks, and use that alongside genetic data to confirm whether it's a single stock or multiple stocks. ก็ใช้ในการประเมินสต็อกได้นะถ้ามีเครือข่ายกว้างก็เช่นซึ่งเหมาะกับแบบสัตว์ที่แบบเป็นอะไรนะสัตว์น้ำเศรษฐกิจหรือว่าสัตว์น้ำที่ถูกคุกคามหนักๆอย่างตัวอย่างเช่นเหมือนฉลามพวกนี้คือเราสามารถดูว่าแบบมันมีการเดินทางระหว่างที่ต่างๆตามจุดต่างๆซึ่งทำให้เราประเมินว่ามันคือสต็อกเดียวกันหรือเปล่าหรือว่ามันคนละสต็อกไม่ได้มีการข้ามไปข้ามมาทำให้แบบมันวางแผนจัดการแต่ละสต็อกต่างกันหรือว่าจะ manage จะจัดการแบบเป็นแบบ2สต็อกหรือสต็อกเดียวอันนี้ก็มาร่วมกับงานข้อมูลทางเจเนติกด้วยแล้วแบบนั่งดูต่างๆAnother thing is with these large arrays, often because there's investment from a range of different institutions, you can actually keep these arrays alive for multiple decades. So you can actually start getting long-term trend data. This is an example from the US where they've looked at, I can't remember the species, but the Lazarbanks across the entire west coast of the US, and they've found because they've had such long-term data, they actually found triennial patterns in movements in a couple of their stocks. ก็คือพอมันติดตั้งไปแล้วมันก็ใช้ได้นานๆนะฮะมันก็เปลี่ยนแบบไปอย่างนั้นเนาะก็คือพอมันทำนานๆแล้วตัวอย่างเช่นในด้านฝั่งตะวันตกของอเมริกาก็คือ Eastern Pacific เนาะก็พอมันทำเครือข่ายรับสัญญาณแล้วก็มีการติดแท็กเพิ่มไปเรื่อยๆมันทำให้แบบเรามีแบบการตรวจพบแบบแพทเทิร์นในระยะยาวของกลุ่มฉลามแมกกาเบนเช่นแบบเป็นไซเคิลทุก3ปีอะไรบางอย่างพวกนี้เป็นต้นทำเป็นตัวอย่าง And then at the end, like once you have a well-functioning array that's been operating for a lot of time, you can actually start doing multi-species comparisons. So this is a paper I published last year looking at how home range changes with the body size of an animal. And we had access to, what was it? 30 species of fish, 30 species of shark, 15 species of rays, and 4 species of marine reptiles. And we can, because it was all collected using the same standardized acoustic telemetry, we could actually do
active comparisons between all the different species to look at how home ranges changes allometrically. โอเคก็อันนี้ก็คือแบบพอมันมีการทำนั้นแบบทำเครือข่ายไอ้โลกสัญญาณได้แล้วก็คือมีการทำสัตว์หลายๆชนิดเนี่ยมันทำแบบการเปรียบเทียบข้ามสปีชีส์ได้ด้วยเช่นเหมือนเปเปอร์ของเขาที่ทำเรื่องแบบขนาดที่ใหญ่ขึ้นจะใช้พื้นที่home range คือที่แบบพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่กว้างขึ้นตามไปก็คือเทียบตั้งแต่แบบปลา30ชนิดฉลาม20ชนิดแบบพล็อตมาให้เห็นแบบตามภาพด้านขวามือครับเจ๋งดี